goda desh gwnangwi je chini deshoni je sorkar ei lockdown ni jorao bibhinno dhoronor je kormosuchi namani bini protibade tini oro protibad prodorshoni je sobha khlaijak kha. Ei lockdown ni jorao tabuk chini je deshoni je sorkar je somosto samung bwtang yago nanani tongmani, sei somosto samung bwtang tini naimaliya. Bishes khlaiwi chini krishi khainai rok, hukbar khainai rok no jebabe sahajyo khainani dorkar tongmani, krishi khainai rokni sar theke suru khlaiwi mui kwthwng bwchwlwi bini je nangkukmani je manwi khwnwi jebabe government bohon khainani tongmani, omo bohon khaijakya. Government no chwng dabi tisanai, ei protest rally ni bisingtwi chwng dabi tisanai, chini hukbar khainai rokno ei 1 bosor jora twi mangana bithi bwlai rwnani, sar rwnani, tarpore bini masli thaisli rwnani, obo sorkar, mane government yago mana hanai bongno free babe rwnani bagwi. Tarpore chini krishi khainai rok bishes khlaiwi ei lockdown ni jorao machaya ma lwngya wng tongkha, bongno chwng sorkar ni thani demand khlainai, bongno ontoto pokhe jara gorib krishok, mane ekdom tangyawi machaya omo hai krishok rokno, mane samung hung khai chanai rokno, mane poribar pisu, matha pisu 60 kg khe mairung rwnani, 6 mas khlai bongno free mairung rwnani matha pisu, tarpore nini 7500 kai protiti poribaro rang chubachu khainani omo chini demand. Tarpore chwng aro nai nai khe lockdown ni jorao chini deshoni je somosto corporate ni malik ni je bibhinno dhoronor rin nakha bok, nini Gautam Adani, Mukesh Ambani song, Ramdev song, je babe bongni rin koti koti taka mukub khaijakha, kintu othocho gorib krishok rokni rin khoksa phano mukub khaijakya. Othocho kendro sorkar already ghoshna khai rikha, 68,000 koti taka bongni rin mukub khai rijakha. Nini sadharon tangai chanai gorib rokni ekta phano bibhinno krishi loan nakha, bibhinno bondhono loan nakha, ASHA o nakha, bibhinno microfinance o je somosto rin nakha, o rin mukub khaijakya. Chwng ei protest rally ni bisingtwi chwng demand khaio, ei somosto bondhon, ASHA, bibhinno RGBM microfinance o je rang nai tongmani, bono obilombe mukub khainani wngtho. Tarpore teibo chini demand tongo, nini ei je lockdown ni jorao chini je income rwi maya, income tax rwi maya je somosto poribar no, ei poribaro 7500 khe bono rwnani wngtho. Tarpore ei lockdown ni jorao chini desho eba rajyo je somosto machaya ma lwngya wngwi tongo, nini kam kaj kwrwi, samung kwrwi, rega ni samung kwrwi, bongno samungni bebosta ma rwnai. Obono chini ei protest rally ni bising demand tongnai. Tarpore je somosto nini ei baireo thangwi tongkha sromik rok, ruti rojgar ni bagwi samung kwrwi, bono taratari khai chini rajyo kiphilwi tongna wngtho, mane gari bhara free khai kiphilwi tongna wngtho. Tarpore chwng oro demand tisakha rega ni samung, bosoro 200 din ni samung bebosta, 340 taka mojori rwnani wngtho. Tarpore chwng oro demand tisakha krishi kaj ni bibhinno samung ko, mane sar bij obono mangna rwnani wngtho 1 bosor jora twi. Tarpore nini ei lockdown ni jorao je somosto gorib borok rok machaya ma lwngya wngwi tongkha, sorkar bono cha rwnani bebosta wngtho 6 mas jora twi, obono guarantee sorkar bebosta khlaitho. Ei somosto demand no twino tini chwng oro ei je protibad sobha ba protibad prodorshoni sobha chwng khlaijakha. Chwng ei protibad prodorshoni sobhani bisingtwi chwng awaj tisana naio je central government eba ei state government ei lockdown ni jorao ei somosto dabi rokno taratari khe oti sottor puron khainani wngtho, obono chini demand. Aswk jora twi saino hai hai. Tei waisa chobani takhuk tei bukhuk songno hambai janogwi ani je kok kisa thaini samano mwthai rwjakha je bebakno hambai. Nini bumung tei mothani bumung khai tamo? Ani mung hwnkhe Nishit Debbarma, chini mothani hwnkhe bumung hwnkhe GMP eba Tripura Rajya Upojati Gono Mukti Porishod.